siyafuna kunibona so that siyazi ba enyanisweni sihleli nawe Mphulaphuli namhlanje. Mphulaphuli mhlawumbe ungekalibali uphulaphule uCCFM 107.5 inkqubo ethi uyasetyenzwa umtshato nompostile Olifant. Sine guest yethu ke namhlanje bantwana bakaThixo kebile inkqubo yethu namhlanje. Bishop sizawunikela kuwe ngokutata. Nditheke andizukuguide but uzawuthi xa sowuthethile mhlawumbe nikhona imibuzo emithathu emine endirhalela nami ukuyazi apha emtshatweni uzawuthi undincede ngayo. Siyambonga kuThixo kakhulu Bishop ngawe that uthathe from kwischedule sakho esibhizi kangaka wabona uba mawuzokwabelana nexesha lakho nabaphulaphuli baka CCFM. Kukhona into endiyikholelwayo ke Bishop that ixesha eli is equal to life. Time is equal to life, especially when it comes to marriage. So ixesha osinika lona apha elizawuba yi-hour okanye mhlambe ngaphezulu usinika ubomi bakho, usinika 2 hours yobomi bakho. So siyabulela kakhulu, asiyithathi lula ke lonto, siyayibonga kakhulu kuwe, siyibulele nakuThixo that we are going to get 2 hours of your life. And la 2 hours yobomi bakho awuzophinde uyifumane wena, uyinike thina. So ibengasike lonto ke isikhuthaze and isenze sikwazi ukuyixabisa le mina namhlanje ngoba sawunikwa i2 hours yobomi bethu. Baphulaphuli sesawunika uBishop ngoku nansi iWhatsApp wethu 02 061 798 1075. Uthi nje Mpostile Olifant ndihlele nani no Bishop Njozela ndihlele nani ndimamele. I-investment le tata umuntu ayenzayo, you know, investing ixesha lakho lokumamela ukuba lo mtshato wam ndingawuqinisa kangakanani, lo mtshato wam ndingawuqokelela njani na kule meko ukuyo, ngoba umtshato perfect tata awukho. Nkosi Bishop, make sithathe intambo ke sisiphose kuwe simamele kuwe tata wami. Siyabulela kakhulu. Mandibuleleke ngeli xesha we uThixo andivulele lona okokubana ndizonqina ndizothetha we ngenhlalo yomtshato. Ndibulela nale team imnandi kangaka sayiphiwayo nguThixo apha we kule nkqubo ithi umtshato uyasetyenzwa. Hey inyaniso baphulaphule umtshato iproject we iproject engapheliyo endless project we ngoba naxa ufunga phambi komfundisi naphambi koThixo uthi ebubini nasebumnandini ekuphileni nasekufeni we siyakwahlulwa kukufa imihla yethu yonke yokuphila. Ngoko ke iproject nyani efuna ukusetyenzwa ngumuntu ongene kwinto ayithandayo nento ayihloniphayo. Ndivumelene kuseni njena ndenze ifoundation ngalamazwi mabini we aqhelekileyo kodwa anamandla. Ncwadi ye-Ecclesiastics intshumayeli we 9 chapter 9 verse 9. Ncwadi yentshumayeli chapter 9 verse 9. We ifundeka ke ngohlobo we ithi ke inhloko yayo wehlala kakuhle nomfazi wakho omthandileyo imihla yakho yonke oyinikezwe nguThixo phansi kwelanga yokuphila. Hlala kakuhle nomfazi wakho omthandileyo. Ilizwi lesibini ke libe phaya kwincwadi yamaHebheru isahluko se13 umqolo we14.
umncwadi yamaHebrew chapter 13 only verse 4 ifundeka ke ngohlobo umtchado mawubekeke ngandlela zonke nesilili masingatyotshwa ndithanda ke mina ke lento ndize ngayo apha namhlanje ithi umtchado mawubekeke ngandlela zonke siphethe ke lonto ke namhlanje sikuphathele yona okokubana ngobubusuku wena nalo partner wakho netyise yona sizawuthetha ngayo wesiveleleke macalonke makhe sithandaze ke ngokufitshane bawo sibulela lamazwi usiphewo nebusuku nje emchatweni eluhambeni olude uthe kaloku wena xa udalile zonke izinto ugqibile wathi masenze umuntu ngokufana nathi wadala ke wena indoda wadala nenkazana wabuye wabasikelela wabuye wathi xhamani nande nizalisa umhlaba wabanikeza igunya phezu kwento yonke emhlabeni bawo ndiza kuweke ndiza kuwe Nkosi ndisami ebukhoneni bakho ndizowungqinela lo mazwi wawathethayo Thixo wethu xa wawudala umuntu wamnika umlingane wakhe wabuye wabasikelela abantu ndiphethe lontsikelelo ke bawo ngalomthandazo ndiyithulula kulamakhaya amanye amakhaya Nkosi aphelelwa nabubuthongo ngoba kaloku Thixo wam umtchado wabo usemacicini wokudilika umtchado wabo usezinkundleni umtchado walamakhaya Thixo wami omhle unengcwabangcwabe ngapheli ndiza kuweke Nkosi nangeli xesha ndiphe lona okokuba ube lichiza kulo makhaya ndicela bawo lamazwi usiwisele wona apha namhlanje athi umkhonzo wakho akukudla asisonka awukuphila nam Nkosi ndiwathumela kule michato yonke imameleyo apha kule nkqubo ndithi bawo philisa lo michato yomeleza lo makhaya qokelela bawo ezofamily zisaphakileyo Thixo wami omhle ubuye wenza into entsha egameni lika Jesu kudingeka iwayini entsha kudingeka iwayini nencasa philisa Thixo wami philisa ngoba ngumchato lona into yakho le Thixo wethu omhle ndiyabulela bawo ngokokubana sowukho sowuvile namhlanje isimo siyatshintsha egameni lenkosi yethu Yesu Kristu siyakholwa siyabulela ngoba wena uvile ngoYesu Kristu inkosi yethu amen amen phulaphuli womhlobo kasisi FM apha nguThixo lo usibhalele lamazwi anamandla kangaka ewabhala ngabakhonzi bakhe kwincwadi yentshumayeli we uthi lo mbhali hlala kakuhle nomfazi wakho omnikiweyo nguThixo nawe omthandileyo phansi kwelanga ngamaxesha onke okudla kwakho ubomi emhlabeni ngoba sisipho sakho eso nanso ke baphulaphuli we imessage yami namhlanje igxile emichatweni okokubana umchato yinto ephuma kuThixo eyenziwe nguThixo wabuye wayinikeza abantu uba bayivuyele bayiphathe kakuhle lento ngoba yeyakhe idalwe nguye isuka kuye futhi xa umuntu ongene kuyo imxakile uyibuyisela kwakuye yena uThixo ayinyange uthi ke lo mbhali xa edlula esiya kwincwadi yamaHebheru uthi umchato lo mawuhlonitshwe ngandlela zonke ngamanye amazwi lento kaThixo
asinikeze yona kwincwadi yezityhilelo athi lo mbhali uThixo wadala indoda nenkazana wabuye wabasikelela wabuye wathi qhamani nande isikelelwe le program dithetha ngayo namhlanje yiyo lento naxa uqala umtshato kumnyanzelekile ba uqale ngokubana usikelelwe ukuze ube yilento uThixo afuna uba mawube yiyo usikelelwe umtshato ke usikelelwa kanjani ngandlela ezintathu kuqala emtshatweni kube khona lento kuthiwa sisivumelwano kungenwa ngesivumelwano lo muntu utshatayo nalo utshatwayo kuba sisivumelwano unumber 2 kube sisivumelwano nje kube kanti kuyiwe kuThixo before kungenwe kuwo ngoba ifoundation leyo yokuqala umtshato usekelezelwe kwidwala elinguThixo yiyo lento uThixo esithi kulompostile athi phezu kolulwalwa ndiza kulakha ibandla lam umtshato intsikelelo yawo yokuqala ukubana nina niyavumelana ngalento ningena kuyo kodwa isiseko sayo usekelezelwe kuThixo akungenwa ngeexcitement akungenwa nje kuba kuthiwa sibadala ngoku kufuneka sitshatile kuqale kuinvite uThixo kubuye kuvunyelwane and then ke ngokuThixo abuye awusikelele ngamanye amazwi uthathe use kuThixo usikelelwa nguThixo umtshato ngomfundisi omaphambi kwakho akwenzisa izifungo kodwa na before ubiza umfundisi kubalulekile ba nifumane intsikelelo yabazali intsikelelo yabazali benu lonto futhi inamandla leyo nithi niunikele kuYesu ewalke ngokwakhe nibuye nivumelane nibuye futhi nireporte kubazali ngoba intsikelelo yokuqala kukubeka uyihlo nonyoko ngamanye amazwi ke zezinye zezinto ezenza umtshato ube namandla futhi umtshato ube mnandi okokubana ifamily zombini eyendoda neyomfazi nazo zivumelane ngalento zisikelele lento kungabonwa nebhasini kube sekuyongenwa emkhukhwini kube sekuzalwa abantwana kuthiwe ngumtshato lowo ingxaka zipheli ke kulomtshato ungenwe ngolohlobo kuqalwa kuThixo emthandazweni kubuye kuvunyelwane kubuye kuyiwe kubazali kubuye kuyiwe phambi komfundisi kuThixo noThixo ngomkhonzi wakhe awusayine athi ndiyawukhulula lokwenziwe izifungo ukuze izifungo zihlonitshwe umnandi umtshato ngakumbi xa usekelezelwe kwezo ziseko zithathu egameni lika Yesu Kristu okwesibini umtshato ke njengoba esitsho uThixo ethi mawubekeke ngandlela zonke uyahlonitshwa umtshato uyabona ke lo mtshato uba namandla xa ngaba aba bantu bangene kuwo bawuphathe kakuhle bawuhloniphe ngoba akusiyona nto yabo yinto abayiphiwe nguThixo akweneli nje apho uThixo unikeze bona iduty yoba bawumaintaine bona bakwazi ukumaintaina kodwa usekelezelwe ebuthixweni nasentsikelelweni yabazali babuye bona bawumaintaine baphinde bawuhloniphe ukuhlonipha ke umtshato kukuba nina nihloniphane nina nikuwo ukuze lo mtshato ube namandla futhi nabantu abawubonileyo abawubona phakuni bawuhalele uyahlonitshwa ke umtshato ngandlela zonke baphulaphuli basekhaya ndithetha ngento endiyaziyo endikuyo endiyihloniphileyo ndicinga uba
umkhonzi kaThixo bethetha apha unyanisile. Ndigqibile i40 years ndihlele emtshatweni, umfazi mnye ende futhi sithandana ngathi besitshata izolo. Lonto yenze into kokubana ndide ndiwufunde umtshato lo uba uphathwa njani, umaintainwa kanjani, and zintoni izinto ezenza umtshato ungabikho mnandi. Enye ke yezinto eyenza umtshato uba namaginxiginxi kukungahloniphi ivows eziya ubuzenzile. Yenye ke eyezinto esusa la ndawo ithi hlala kakuhle nomfazi wakho. Indima yokungazihloniphi ivows lazazifungo ubuzenza phambi koThixo, phambi komfundisi, phambi kwabantu, ungazihloniphi ezo vows iyenza umtshato ungabi nayo injongo apha kuni ngoba nephule ivows. Enye ke futhi yezinto eyenza umtshato ungabiyo lento iBhayibhile eliutshoyo elithi hlalani kakuhle emtshatweni eniunikwe nguThixo. Number 2, kukuphuma kula proposal yenu yokubana ntombi ndiyakuthanda, mfana ndiyakuvuma, nam ndiyakuthanda. Ningahloniphela gama lika love, nilithathe for granted, nilithathe ngokungathi yinto nje yokudlala okanye nenza ngalo i-show off. Ningathandani heart to heart, nithandane ngenene nangenyaniso. Liyahlonitshwa ke futhi ke elo gama lithi I love you ngoba linamandla lilodwa. Uthi ngenye imini uThixo ethetha ngothando kwincwadi yamaKorinte uthi kophela nentshumayelo neziprofeto kuzazawubhanga zonke izinto, kodwa uthando soze lutshitshe, soze lwaphela, luyawuba khona kuze kube semaphakadeni. Love is very important emtshatweni. Uthando oluzingisileyo, uthando olunyanisileyo, uthando oluhloniphayo, uthando lwasemtshatweni. Ndicela ulithathe nge-serious matter, into kokubana lo mntu ndithe kuye ndiyamthanda, naye wathi ndiyakuthanda. Ngoko eli gama lothando linamandla ngoba uthi usawulivuma oluthando, ninikelelane ngemizimba yenu, niqhame nande nizala abantwana, and futhi aloneli njena kukube ligama libe namandla, kodwa lokha negeneration ezalwe ngulo mtshato eli gama lithi I love you. Ndiye ndithi ke xa ndifundisa ngalo eli gama ndithi line alphabets ezine eli gama lithi love. Xa ndithetha ke nee-couples ngamaxesha athile ndilehlulahlule eli gama linamandla linjalo. Ndithi ayilo gama nje onolithatha nje welingaxabiseki kuwe, ungumntu owuthandayo umtshato ongene ngokuthanda, ohleli nesithandwa sakho. Ulavu lo unamagama amane. Ueli lo uthi listening skills. Uze kumtshato ube yilento uThixo udale wayiyo. Ndicela mani namhlanje niyazi ukuthi ndithetha ngomtshato osemathandweni. Kuyamanyelwana emtshatweni baphulaphuli baka CCFM. Uyabona uba niyamamelana, aninyuki ngexesha elinye, omnye xa inyuka ebheka ngapha nomnye anyuka abheke ngapha. Niyamamelana ukutsho ukuthi nixabisene, ukutsho ukuthi lento ningene kuyo niyixabisile, niyayithanda, noyika nomnikazi lo wayo. uThixo ngumdali. Listen to each other. Mamelana nani, mamelana nani. Omnye xa ethetha nomnye makamamele ukuze akwazi ukuyiphendula into ethethwa ngomnye, ukuze kube luxolo kulo mtshato. U-L kweli gama lithi I love you uthi ngezinye izityhilelo, listen to me, I will listen to you. Kuyamanyelwana emtshatweni.
ukuze lo mtshato ube namandla, ukuze lo mtshato ube ngumtshato oseluthandweni, oseluxolweni. Mamela upartner wakho xa ethetha, noba uthi into ethila yambi ngohlobo, into ethila ndiyithandi, mamele upartner wakho. Unumber 2 alphabet ungu-O. U-O ke kaloku ze nikhumbule lento batshati, into kokubana omnye uzalwe ngamaqwathi, wakhulela emaqwathini. Ewe, omnye uzalwe ngoNyawuza, wakhulela koNyawuza. Aniphumi kumakhaya afanayo, nendlela eniqeqeshwe ngayo ayifani, nendlela enikhuliswe ngayo ayifani, neekharektha zenu azifani. Ngoko ke kudinge kubana wani ninyamezelane emtshatweni. Amaphutha akhona emtshatweni ngoba abantu abangomanzi. Uwagalela amanzi ayecaleni linye, uthi wagalela nje amanzi okanye uthi sa umtshato. Ngamanye amazwi ke u-O uthi overlook the small petty issues. Zikhona amaphutha asemtshatweni, njengoba nam ndinayo lo experience. Lityalwa, kuyaxolelwana ngamaphutha enzekileyo, ngoba aniphumi kwifemeli enye, anikhulelanga ndaweni inye, aninazo iikharektha ezifanayo, amaphutha bakhona. But xa usemtshatweni nibamba la mazwi athethwa nguYesu Kristu athi malingatshoni ilanga niqumbelene, lingatshoni. Udathi uYesu qumbani kodwa ningoni. Ngamanye amazwi xa kukho into eyenzekileyo nini nobabini, omnye eyenzile komnye, ewe iyayethisha sometimes entliziyweni, kodwa yazi ukuba lo mntu akayenzanga kubethanda, akayenzanga ngamabom le nto. Hlala unoxolo, umlungise ngoxolo omnye, umlungise uselithandweni omnye. Xa esithi uxolo, learn to forgive, overlook. Sanukuhlala emtshatweni kukho izinto ezincinci ezenziwe ngomnye nomnye, nibambene ngezo zinto, iyalicutha uthando lonto. Overlook the small petty issues, ngoba izinto zasemtshatweni ayizonto zide zibe deep ukuba makude kwahlukwane, but kuyaxolelwana. Omnye xa ethetha omnye amamele, omnye xa ecela uxolo omnye amxolele. Umtshato ke lo wendithetha ngawo apha namhlanje othi kwincwadi ye-Ecclesiastics kwintshumayeli, hlala kakuhle nomfazi wakho omthandileyo, ngoba umthandile lo mntu uhleli naye. Zange uvele nje ungene kodwa uqale wathi, ntombi yakwabani, ndoda yakwabani, I love you too. Kube khona ukutshintshana kamazwi, wathi omnye ndiyakuthanda, wabuye wathi omnye nam ndiyakuthanda. Ngoko ke ningena entweni enivumelene kuyo, nikwi-agreement kule nto ningena kuyo. Learn to overlook the small mistakes zasemtshatweni, ngoba andizukukhatha ndithi azikho, zikhona, kodwa kuyaxolelwana ngoba kuphazame abantu abane-agreement, abane-covenant, abane-vows abazenzile, abangazalwanga ndaweni nye, kodwa lo mtshato wabo bangene kuwo ngoba behlonipha umenzi wawo uThixo. Bangene kuwo kuba be-exchangeela amazwi othandwano. Ngoko ke kuvela amaphutha endleleni, kodwa ukuze nihlale kakuhle njengoba intshumayelo isitsho, learn to overlook the small petty issues. Ngu-O ke lo, i-alphabet yesibini. Ndiyafuna ke Bishop apha kulo O, Amen. ke sikunike ichance usele nje amanzi, sithathe nje ingoma la O nje ka overlook. Sicela nje ukuthi sike sithathe ingoma pha, ingathi Bishop kuyavakala, nam ndiyafunda, ndiyaqokelela, ndibhala ii-notes apha. Siyabulela kakhulu make singena bengoneni. Uyasetyenzwa umtshato nompostile umzoxolo nomama uOlifant. CCFM 107.5.
shena ungeka silemfa ungeka silemfana sipi lisiwe ithi ungeka silemfana ungeka silemfana ungeka silemfana sihlethu lule ungeka bazalwane bami ngithetha ngegazi igazi elinamandla lisikhupha kufeni liyasihlambulula igazi siphilisiwe ngalo ligazi sihlatshwe ngalo ligazi igazi elomboza phangweni hlabembethele siphamboneni babusitaba yasegolgotha ujesu bambethelele siphamboneni ujesu bemeka nesithabo samandla kulapha yaphuma khona igazi Mathemba esimemela kungegazi lemvana uphulaphule uCCFM 107.5 inqubo yakho ethi uyasetyenzwa umtshato nompostile nomama umpostile uOlifant baphulaphuli baka CCFM sine guest ke namhlanje siyaqhubekeka utata ebesazama ukuqhaqha nokubonakalisa ukubaluleka kothando emtshatweni and uthando oli luthetha ukuthini. Utata wathatha igama elithi love wathi uL umini uthetha okanye umele ulistening wathi uL umele ulistening u umele uoverlook. Ndiyamthanda ke pha ku listening because there is no
thorough communication, or there is no effective communication without listening, because communication, it's a two-way stream. You communicate and then omnye umuntu receives communication. In other words, ukuze I receive communication lena kufuneka kube khona listening part. That listening part yona ibaluleke kakhulu bantwana bakaThixo. Siyaziphosa izinto ezininzi emchatweni nangenxa yongamamelani. Ezinye izinto asifuni nophendulwa, qha zifuna nje umnika indlebe lomuntu unesikhalo, lomuntu unengxaki, lomuntu ubambekileyo, ubanje ngamameleka, mhlawumbe angaphila more than uofferise isolution, but udinga nje ukumanyelwa. So I love the listening part kakhulu, because I think yeyona nto lekhishayo emechatweni yethu, ukumamelana. Uba sinoke simamelane nje ke ndiyeke yonke into ndithathe nale phone yami ndiyibeke ecaleni ke ndimamele uthini unkosikazi wami, ke amamele uthini na umyeni wami, because konakala apha ekungamamelaneni. And xa umamela ibengaske mntana sekhaya enyanisweni, hey umamele man, uyeke nalantu uthi athe ngekathethi ubumkhawulela ngamazwi, akakagqibi nale sentence ebezayithetha, akakagqibi nalento ebezayithetha, so umkhawulela. Uba nje ubunommamela mhlawumbe ubungenomphosa. So ndiyayithanda le mcimbi wokumamela, because izinto ezininzi zonakala phaa baphulaphula. Phinda utata wathi overlook. Hayi ke undigqibile xa isithi overlook, ngoba you know ezinye izinto asifuni sometimes nempendulo, ezinye izinto asifuni nokuba enyanisweni uresponde kuyo. Uba mhlawumbeni unovela uba ngathi awuyiva lento, uvele nje uyi-overlook at times. Zininzi izinto onozinqanda zingenzeki. You even prevent a conflict, yes. That's another way, that's another technique of preventing a conflict unnecessary. Kukuba you overlook certain things, ube ngathi awuzivanga ngokuzivile, to avoid unnecessary conflict. So utata uyanisikelela kakhulu, anifunike ukucacisa kakhulu, because utata ngicinga uba namhlanje nami ndizofunda nisesikolweni nisedeskeni ndizofunda. Kushekeleke kula love katata, kusheke uV no E. Ngifuna sinike ke utata ngelixesha asigqibezelele lento uThixo ayibeke enhliziyweni yakhe. Ndibuyisela kuwe ke Bishop Intambo. Mpostile Oliphant, enkosi tata, bendigqibezela ke lo ndithetha ke ngokuzi overlooka ezinye izinto namanye amaphutha asemchatweni. If you overlook, inene nditsho ndinyanisile ndithi izinto ezininzi ngezingakhange zade zafikelela kule meko ngoku zikuyo emtshatweni wakho. We kaloku lento akusiyonto i-perfect, but yinto efuna we ukuzinikelela kwaba bantu babini bakuyo, bangene baphelele futhi bazixelele ukubana ndingenile ndizokuhlala, ndingenile ndizokokha. When you overlook, inene you will never ever ube sorry, ngoba usindisa abantu abaninzi. Umtshato kaloku unefamily enizithandayo, unabantwana enibathandayo, unabazalwana, unabahlobo enibathandayo. Ngoko ke na akwephuki nina kuphela xa nitsibe kwezi alphabets ndithetha ngazo anaziqwalasela, kodwa kulimala abantu abaninzi aba-involve kulo mtshato wenu. Learn to overlook. Ungathi ngenxa yoba woniwe uske ufuna uba ngungcwele. Yazi uba woniwe lo mntu
ungene kulento angene kuyo engathandi. Once athi uxolo uyawumxolela kangaphi na umzalwana wakho ekona ngokuphindwe kasixhenxe. Xolela overlook qumba kungade konakala izinto. Xa ke ndidlula ke kulo overlook ngangaske mntakwethu umthathe serious. Ndisathetha ngothando mna olu lunifakileyo emtshatweni, olu athi uThixo kwintshumayeli hlala kakuhle, hlalani kakuhle emtshatweni, hlala kakuhle nomfazi wakho nendoda yakho oyithandileyo, ngoba sisabelo sakho eso osinikiweyo phantsi kwelanga. Kukuthini ukuhlala kakuhle? Kukuphila eluxolweni, kukuphila ekumamelaneni. There are many voices ezithethayo kubantu abasemtshatweni. Nefamily ngapha ziyathetha ngoba uzinqabela uthanda upartner wakho, ziyangxola. Ndithetha ntoni na nabahlobo baclose bayangxola nabo. Banintsha abantu abasetyenziswayo ukuhlasela umtshato ngoba lento inothando phakathi. Uthando ke lithi izwi lenkosi, God is love. When you love somebody means you love God and you love yourself. Now you are no more somebody and somebody, but ithi iBhayibhile abo babini abasebabini kodwa banye bamntumnye banyamanye. Ngoko ke okuhlanganiswe nguThixo makungehlulwa mntu. Uvumela ntoni na okokubana xa kukho ukungaqondani nokuphazama nide nigwebane, nihlale nibalelana iziphoso zonyaka ophelileyo, nihlale nibalelana iziphoso zeveki ephelileyo. Wenzwa yilento wena ubundenze lento izolo, ya wenzwa yilento. Ucase kubana ude niyongena ebhedini nitshatile nisahleli kumazolo, nihleli nasefront reception ezitulweni, nihleli njena noma nijonga iTV, omnye uqwalisele eTVini ubambe omnye ngenhliziyo. You overlook, forgive and forget, ngoba nimntu mnye, ninyamanye, ninhliziyo nye. uThixo in the center as a foundation of that marriage. Overlook small petty issues. Ube nensonto nakupartner wakho. I hope namhlanje niyolala ebhedini yenu nixolelene. I hope nizawutyisapha namhlanje nixolelene. I hope nizayoguqa ngamadolo ebhedini niyothandaza nithi bawo ndinika uxolo. Xa uthandazayo uthi masibaxolela abasonayo njengoba nawe usixolela amatyala ethu. Xolela upartner wakho. Overlook. Alphabet number 3. Value your partner. Mxabise umlingane wakho. Kuyaxatyiswana emtshatweni. Xabise man lo mntu man. Mkhumbule lo mntu ba umbone phakathi kwamadoda, wambona yena yedwa. Umbone phakathi kwentombi, wambona lo mntu. Sekutheni ngoku ngoba nigqiba unyaka omnye niyafundana ngoku, awusamxabisi ngoku ngoba laa nto wawuyibone kuye nimtshata seyiphelelwa nina. Anikagqibi ne-decade enye, anikagqibi ne-10 years, kodwa thetha omnye komnye ngokungathi uthetha nentangakhe, ngokungathi uthetha nomntu wasesitratweni. Learn to overlook and learn to value. Kuyaxatyiswana emtshatweni. Mxabise upartner wakho, mxabise umuntu omthandayo. Ungamshawuti phakathi kwabantu, ningalwi phakathi kwabantu, ningabonwa ngabantu niqumbelene, ningade nivume nabahambeli balomzi wenu banibone niqumbelene. Ningaye ekitchini niqumbelene ngoba nizawulimazana. Musani
ukuqumbelana xa bisanani ningashawutani naphambi kwabantwana xa bisanani futhi funda lento yokokubana ungevi ngopartner wakho ngabanye abantu indlebe zakho zivale ungamameli umlingani wakho uxelelwe ngaye kodwa fundani ukwazana ukuze lamazwi ndiwathetha apha namhlanje okuthandana nezifungo nevows zokuvumelana abe namandla fundanani i10 years emtshatweni kuyafundwana le 10 years mna ndiubali noba umtshato ungekayigqibi i10 years ndithi ngumtshato ndiye ndithi xa ndithetha nabatshati ndithi it's a honeymoon stage idecade day 1 nisekwi-honeymoon niyafundana ngoko ke abantu abafundanayo bayanyamezelana ngoba omnye ufuna ukumazi omnye ubungumntu onjani yintoni ayithandayo yintoni angayithandiyo uthi umtshato mbi awukagqibi ne-10 years i-honeymoon stage kungenwe emtshatweni ozinzayo xa uthi 11 years uthi hayi ke ndingena emtshatweni i-honeymoon ndidlulile kuyo ungene kulaa nto kuthiwa ke ngoku ngudi wesibini xa ndithetha ndawuthetha ngayo ngenye imini ungena ke ngoku kwistage esisiso sokuba ndingena emtshatweni ngoba i-10 years ndiyigqibile. Learn to value your partner, mxabise upartner wakho, uresponde kakuhle, umane umncoma, umane usitsho amazwi akwi Proverbs 31 athi uwedlule onke amantombazana ubuhle nobunzwakazi bungamampunge uwedlule onke abanye abafazi ngumfazi uyakudunyiswa yedwa ngumfazi owoyika uThixo yedwa yakudunyiswa. Learn to value your partner, umxabise upartner wakho, ungamcomparish, uhamba umlinganisa, uhamba umfanisa uba hayi ngenxa yoba ngoku ifika yakhe iphelile hayi uye ingathi abasisi bahle kunaye. Sukumlinganisa, makabe mhle kuwekhulelwe, makabe mhle gqiba ubeleka, makabe mhle enxibe noba yintoni, makabe mhle nenwele engazenzanga, makabe mhle vuka enobo buthongo enalo mkhala. Hey, value your partner, umphuze evuke njalo uzixelele uba ndafumana umfazi apha, ndafumana umyeni apha. Oh, bathandi bemitshato, baphulaphuli baka CCFM, hey, thathani le nywebe ingaka yokokubana nigange apha nithi nanzi ezinye ze-strong foundation zokuma emtshatweni. Kuthetha umuntu apha baphulaphuli odlule ezintweni. Uthi umhlabelo endake ndawuva ngenye imini ngale mvumi ithi sidlule ezintweni ezinzima kodwa ngaye sizonqoba. Value your partner, mxabise lo muntu ukuze naye akuxabise. Xabisa nani egameni lenkosi yethu uKristu. The last alphabet it's E. Express love on a tangible way. Ungathi umuntu uyamthanda kodwa ubuthanda ungalibonakalisi. Umxabisile unjalo, bonisa uthando kuye. Nixabisane ngeentsuku zenu zokuzalwa, nixabisane ngamasuku omama iMother's Day, nixabisane ngedate zenu nangena ngazo emtshatweni, nixabisane ngandlela zonke, niyakhuphana kunje nibuye nulubonakalise uthando. Express love. Thatha upartner wakho umkhuphe, umenzele izinto eziyakuyenza inhliziyo yakhe izivise emafutheni. Hlalani kakuhle nomlingane wakho, hlala kakuhle nomfazi wakho omthandileyo. Itsho isahluko nevesi yanamhlanje ngoba sisabelo sakho eso. Express love, lubonakalisa uthando. Buy each other presents, buy each other, nithengelani flowers. Hey, ndithetha ntoni na? Yenzelanani ububele man,
yenzela lana inceba man, bonisanani ukuthi lento ningene kuyo into ebalulekileyo, into kaThixo. Ningawukhuni umtshato, niwuphathe kakuhle ngoba umnikazi wawo wawokha, wawusikelela, wabuye wanikeza iauthority okokubana yonke into ingabikho into yadlula kuni ndoda nomfazi, yonke into ibe under your feet. Any kinds of attacks zibe phansi kwenyawo zenu. Express love on a tangible way, lubonakalise uthando, yenzela lana nobubele. Hey, jonganani ngothando, ncomanani ngandlela zonke, jonganani nomnye umuntu abe nomdlathi ngaske lamtshato ndingene kuwo. Abantwana bethu bayoyika umtshato namhlanje ngoba babona indlela le sicompromise ngayo. Sikeleleka man, eligama lithi love yenye ye strong foundation zasemtshatweni. Another foundation ke xa ndizayo yeka sithe i-foundation yokuqala wesithe i-foundation yokuqala it's love. Sabuya sathi i-foundation yesibini it's agreement. Kukuvumelana nefamily zonke nani nobabini noThixo abe phakathi kulomtshato. Masifane sifake le foundation yesithathu ethi thembekani, thembanani emtshatweni, ukuze lo mtshato wenu ube mnandi, ubheke phambili, ungaphazamiseki. Yenzani lento kuthiwa kukuthembeka, nithembane ngoba aninawuhlala kamnandi emtshatweni ningathembekanga, ningathembananga. Thembeka omnye komnye. Uewe wakho mayibe nguwe ewe, uhayi wakho mayibe nguhayi. Thembanani, thembekani. Uba ngaba uyabuzwa ngupartner wakho okokubana uyaphi, nyanisa man, uphendule lo mbuzo uziqonda ndinyanisile. Hayi mfazi ndiya kwaShoprite, hayi mlingane wam ndiyaphangela. Uthunyanisile, uyaphi? Ndibheke emsebenzini. Uyaphi? Ndiye ecaweni. Uyaphi? Ungathi emtshatweni uyapha kanti ubheka ngapha. Uewe wenu mayibe nguewe, impendulo zenu ziphenduleni ninyanisekile. Uyaphi? Mbuzo wesibini, uvelaphi? Nyanisa. Ungathi uvela emsebenzini kanti uvela eMamasbury. Nyanisa xa uphendula upartner uba ndivele endaweni ethile. Kuthiwe noba kuyafowunwa kufonelwa le ndawo uthi usuka kuyo, ungabi naxhala. Thembanani, thembakalanani, niyathembana, niyathembeka. Nefoni yakho hlale i-on kupartner wakho omthandayo. Noba iyakhala suyixhumele ifoni, myeke upartner wakho ayichole ngoba kunalento yezifoni, omnye angafuni omnye ayichole ifoni yomnye. Yintoni ebalekwayo ngabantu abaselithandweni, abathembeneyo, abatshatileyo, abathembakeleyo, abathembeneyo. Ifoni yantoni le uba omnye xa icholile omnye uyalwa? Ziimessage ezitheni ezi? Omnye xa igqiba ufoni omnye uyayicima lento ibingena kuye ngoku. Mani ifoni yenu open ngoba yonke into yenu open. Niyathandana, nine-covenant eniyenzileyo, ninezifungo enizenzileyo. Thembakala, uyaphi? Uphi? Umbuzo wesithathu, uvelaphi? Okokugqibela, uba ngabulate kule ndawo uya kuyo, ripotela upartner xa ethi uzawubuya nini. Umntana abantu makangakulindi de kuphele ne-appetite, kubanda ukudla kuthi cheke. Ubuthe uzawubuya ngo-7, uyobuya wena ngo-9. Ukulindila akakwazi ukudla yedwa, ufuna ukutya nawe isapha nabantwana bade bozele. Awusabonwa ngoba ufika ngobumnyama, uthe uya apha kanti uye le, wathi uzawubuya ngo-7 kanti uyawubuya ngo-10. Uyabona olo thando lufake olo, ayilo thando lwasemtshatweni. Into kokubana uthethe le kanti uthetha leya. Thembakani, nithemba
nane okugqibela nihambelane ze sanutsho ke ngomtshato onemfihlo nihambelane ze live and cleave omnye uyashiya omnye futhi uyanamathela nihambelana ze chazelanani zonke izinto ungade emtshatweni upartner wakho athemba abantu abamxelela izinto ngawe wena awuzixeli izinto noba kukho nto injani impilo endiyiphilayo le ndithetha ngayo hayi uba ndizoyicengceleza apha ndiphila lonto netshawekazi phaya eMamasbury hleni intombi uThixo wandipha yona inene iba ngazala abantwana ihleli inhle ingathi ibanhle qho ngoba ndayiphiwa ndayicela kuThixo ndathembakala kwesivumelwano ngaloo mazwi ke baphulaphuli ndithi kuyathenjwana emtshatweni futhi kuyathembakala okwesibini kuyathandwana ngothando olunyanisileyo okwesithathu uyahlonitshwa umtshato mawubekeke ngandlela zonke thembanani hloniphani umtshato uyahlonitshwa umtshato ngoba yinto ephuma kuThixo yekaThixo phulaphuli kaSisi FM nanzi izinto ezimbalwa endikuphathele zona namhlanje ndithi thembakalani ukuze noThixo athembakale kuni ukuze nentsikelelo kaThixo inifikele ukuze kube luxolo kwelo khaya likhaya elisilakhayo uthe uThixo masiqhame sande ukhulisa wandanjani wena ungavumi ukulunga nokulungiseka ngoba kaloku ntonganyo ihlwayelayo inembewu yayo iyahluma lento nikhumbule uba nikhulisa abantwana apha nikhumbule uba nezezinye ifamily apha nikhumbule ukuthi nizirole zabantu abaninzi kukho abantu abathembele ngalomtshato wakho njengoba wena ungawuxabisanga xabisanani nithandane uThixo anisikelele baphulaphuli bakaSisi FM wanga uThixo angawagcina lo makhaya efudumele esikelelekile niphile ukuze noThixo aphile emibilini yenu akho nto ke mphulaphuli ndisabuya umva ndizawuthandaza elutshaba emtshatweni njengefriend ifriend ziyawuchitha ziyawubhodloza umtshato ungavumi ngoba kaloku lento eyabantu ababini uthi uThixo abo babini makungabikho mntu nanto ibohlulayo umuntu wesithathu uyiproblem emtshatweni umhlobo ungavumi ube nabahlobo abangaziwayo ngupartner wakho ngumlingane wakho bazi abahlobo bomlingane wakho bachaze uba introduce abahlobo bomlingane wakho emtshatweni ukuze lo mtshato ube mnandi ube nenzolo ube luxolo vezelanani abahlobo benu eyokugqibela ungabi nabahlobo abayi-opposite sex othandana nabo awunawuthi uyifemale ube nabahlobo abazimale usemtshatweni awunawuthi uyimale ube nabahlobo abazifemale usemtshatweni sukuvuma ukuba uspend ixesha elide ne-opposite sex kuwe lonto ingenza uba umlingane wakho angade athembe kuphelele ba-introduce abalingane bakho kumlingane wakho xa sithi umlingane wakho akabamkela babahlobo khawubayeke sukumqumbela sukucimba kakuthandi kaloku ngumkhuseli wakho lo ubona into engapha kwakho uba umlingane uthi abahlobo partner wam andibathandi zama nawe ukummamela ukuze lo mtshato ube ngumtshato oqinileyo oneziseko eziqinileyo nisikeleleke nixolelane nitshintshe ngoba ayikho into ezalungisa lo mtshato ngaphandle kokubana niguquke nibe yilento uThixo athe yibaniyo niwuhloniphe umtshato ngandlela zonke nihlale kakuhle emtshatweni ngoba sisipho enisiphiwe nguThixo eso wanga uThixo woxolo anganisikelela ngoku kude kube semaphakadeni amen and amen and amen amen bishop ndiyafuna ke ukuthi phamba sizovala sinike abaphulaphula okanye sifunde o WhatsApp bethu
futhi sinika abaphulaphuli chance yokuba bahlomle ndifuna nje ukuthetha into ezimbini ezintathu but phambi koko cela ukhumbuza abaphulaphuli ngo-WhatsApp wethu othi 061 798 1075 mhlawumbe umphulaphuli ufuna uhlomla ku-WhatsApp or else angashiya i-voice note xa ufuna ungena emnxebeni mphulaphuli ngo-021 788 9494 ndinemibuzo ke Bishop phambi basivale emibini but before ndibuze ndiyahalela nje nam ukuphawula kulomcimbi uBishop ebese ichazile indaba yokuthanda okanye ulove the letter love okanye the word love uba iminsha ntoni wachaza each letter uBishop uba ithetha ukuthini wathu L uminsha listening wathu O uminsha you must overlook ezinye izinto sometimes asifuna uphendulwa zifuna nje overlook wachaza uV wathu V stands for value your partner ndiyafuna ke ukuyifaka into ethi one of the most important things emchatweni because if uthetha ngelizwi okanye if uthetha ngegama elithi value lidityaniswe izinto ezimbini eyokuqala is that you respect because anything that you value it means uyayirespecta lonto so eligama lithi value xabisa unkosikazi wakho xabisa umyeni wakho xabisa umtshato wakho elagama lithi value lithetha ukuthi respect and honor there is nothing ebaluleke kakhulu emtshatweni especially when it comes kumuntu oyindoda that uBishop abantu abangamadoda eyona nto bayikhangelayo because abantu abangotata they are wired differently than abantu abangomama badalwe ngongafani umuntu ongutata akhonto ayixabisa njengohlonipho Bishop akukhonto umuntu ongutata once umhloniphe umnike izulu wamnika yonke into because udalwe ngolohlobo umuntu ongutata uba ayithande indaba yokuhlonitshwa ezumama edalwe ngokuba ayithande into yokuthandwa so ndiyafuna ke bantwana bakaThixo ukuthi we have to respect amakhosikazi ethu and honor amakhosikazi ethu we have to respect abayeni bethu and honor them because it means that we value siyabaxabisa sixabisa iopinion yakhe sixabisa ingcengane yakhe sixabisa indlela acinga ngayo lo muntu sixabisa indlela zenza ngayo izinto lo muntu sixabisa kwanaye in other words andenzi into apha endlini ndingagqithanga kuye ngoba lonto ithi ndiyamxabisa ugqitha nje kuye ithi ndimxabisile lonto andiphumi ndiye evenkileni ndingakhange ndathi kuyo nkosikazi ndisaye evenkileni ngokuandazi iaccountability lena ithetha ukuxabisa lo muntu accountable kuye so emtshatweni ibalulekile into yokuxabisa value lo muntu wathetha uBishop wathi uthetha express your love always now express your love always ndumthatha ndithi Bishop uthando olu is a doing word uthando olu sisenzo uthando sasihlanga ukutsho sithi sisenzo sakhula sisenzo uthando in meaning that uthando solubona ngezenzo uthando Bishop ilanguage yothando kukwenza so ukuze ndibone uba enyanisweni unkosikazi uyanithanda ndibona ngezenzo ukuze ndibone uba nyani umyeni uyanithanda ndibona ngezenzo ngoba uthando lu expresswa esenzweni endisenzayo esikhombisa ukuthanda lo muntu in other words love is action uyayibona wena Bishop yeah so uba ndiyamthanda lo muntu masibe khona izinto ezingqinayo iaction engqinayo ethi enyanisweni ndiyamthanda unkosikazi ngoba kubonwa ngo1 kubonwa ngo2 kubonwa ngo3 kubonwa ngo4 izenzo ezi ziphuhlisa lo bayathandana ababantu sibona isenzo esi
And if at all siyanqinelana situthando sisenzo so kunyanzelekile ke ngoku bishop ukuba unkosikazi lo okanye umyeni lona kukhona izinto efana uba ndiyazenza ezibonakalisa ukuba ndiyamthanda lo muntu izinto ezifana nokuba mandingayiyeki into yokudeyitha unkosikazi ongowam in other words mandingayiyeki into yomkhupha unkosikazi wam ngoba loo nto sisenzo esibonakalisa uba unkosikazi ndiyamthanda and ke ngoku lanto sidla ngoyichaza bishop sithi omama bona ngabantu beaffection omama bona ngabantu beemotions omama bona ngabantu abayithandayo iprocess le in other words isenzo esiphuhlisa uba ndiyathandwa ngulomyeni umzekelo ukubana uthenga ichocolate ufike pha endlini ndithi nansi chocolate sinethemba uyayibona usinethemba futhi uyayivuyela le chocolate kodwa uba isenzo esi besinoba noko more romantic in other words ndithenga ichocolate ndiyifake phansi komqamelo ndawuthi ndawugqiba ndiyifake phansi ndiyirepele ngothi I love you so much uthi sinethemba uzawuthi xa ityhila lamqamelo afike nansi la chocolate ethi I love you so much avele nje umbona uyascreama umbona ba ufulfilled umbona ba wonwabile ngoba kubo isenzo esiprocess le ecacisa ukuthandwa ibalulekile kubo but kwindoda thina we are project orientated ukuthenga lento ndimnike iphelele kumfonto kanti ayihambo lo so ukunderstandana kwethu okulento yokuthanda lento bathi love language iye ibaluleke yenze nyani lento yothando ivuthe at all times mandiyeke ke apha ndifuna ubuza lemibuzo ke bishop lisingekasityi xesha lethu umbuzo wami wokuqala bishop kule minyaka ingaka uThixo akunikile igrace yokwazi ukuhlala nomama more than 40 years ndine experience mina unayo wena nangaphezulu ndine experience mina yokubana abanye abantu kwinyanga ye6 baya divorce yo abanye abantu kwinyanga yesithathu baya divorce uNkulunkulu abade bafike abanye nakwiminyaka emihlanu moya encwele uyaphela umtshato ufetu ibe ngathi zange ube khona yintoni bishop imfihlo yakho onayo onothi hey sifike apha ngoba ndiye ndaqaphela u1 no2 no3 ubikhona lonto khawukusinike le secret ngoba nathi siyafuna uba sike sibe more than 40 years apha emtshatweni yintoni secret because bishop abantu ababini kudibana abantu abane background engafaniyo kudibana abantu abakhula ngendlela ezingafaniyo kudibana abantu abanezimilo ezingafaniyo so xa bedibana babantu sometimes kuba nzima uba balaste ngenxa yoba abakwazi umelana nee-challenges zabo so into lento yenze nina nakwazi umelana nayo yonke imicelimngeni nade nofika ngapha kwe40 years yephi imfihlo kula love ialphabet yokuqala neyokugqibela endicinga ba zi very serious and uThixo aye wasipasisa kuzo undivile xa bendiqala ukuthetha ndithi umtshato une challenges kodwa into ebalulekileyo ngoba nazane okwesibini trace your challenges face your challenges and delete your challenges la L uthi listening unzima nathi wakhe wawugungqisa owethu umtshato la listening skills la listening kwakumamela ngoba phaya kunomama phaya umuntu onelizwe elincinci athi noba uyathetha bengathi akathethanga ngoba ilizwi lakhe lincinci athe sithi hayi tata uABC tata khawumjonge tata
abe ngathi ngokwethethayo akathethi ngoba unelizwe elincinci, okwesibini akanamandla, okokubana ilizwi lakhe lidubule, okwesibini akanamandla okulwa nawa kujikentweni. Uthetha kumuntu oneculture yobudoda ofuna usoloko eyinkosi apha emtshadweni. akuvuka yena Ndithi xa ndithetha naye ndithi awuyazi uba uSara wayisithi nkosi yam ewe kuAbraham ndindoda mna. ya abuse lo mama ngelo xesha Uabuse phofu ngeBhayibhile engathethi lento mna ndiyithetha into ndiyitranslated uba ndiyitranslateela mna ukuba ndikwazi ukuhlala enhlokweni yakhe. Umama unamazwi amancinci kanti kwelinye icala utata abuzwe naye ngoba utata uzilungele. Utata akakwazi uba angambetha umuntu obhinqela. Amanye amadoda aya-abhuzwa ngenxa yokulunga, injalo ade aqhathwe noqhathwa ngoopartner bawo. Upartner athethe le nto akathethi laa nto, umtshato ukhontrolwa kokwabo kulonina. Izinto zonke akazilungiswa apha, uswitchwa kulonina abuye athi apha emtshatweni ndimamele, kanti uxelelwa ngoodade wabo noomama bakhe umtshato awulawulise ngabanye abantu. La listening skills unobungozi, la listening skills. Akho mntu ebe ndilungisa njengonkosikazi wam. Ndinomnye unyaka endingasoze ndulibale kwi-30 years. 30 years isitshatile. Umtshato wethu wagungqa, wehlukana. Inyanga zade zafikelela ku9 months sehlukene nomfazi. Lo nyaka onzima lo sashiyana tu sakhalalana. Ndahamba ndophangela Bishop baningakubethe emlonyeni. yebo Ndiyayihalela lento ithi njengoba zafika ezistorms ezinqwithelo zanibetha nomama zasehlula zanohlula nohlukana nomama. Xa ucinga inoba xa uqaphela yintoni lento yabangela ba mhlawumbe nobinye nohlukana ukwenzela ba uxhobise nalo umuntu unomtshato ogungqayo ocinga ba yisolution ukuhlukana nenkosikazi. iqala kokwa kungamamelani. Ngamemela Omnye athethe reality, ube nguzwi lakhe, ube ngumuntu o-untouchable, uandiphathwa, ende ube ngumuntu onenkani. Kuthiwe kusithwe hayi uthi ewe wena, kanti kuhlangulwa wena. Omama they are like angels emtshatweni, okanye bafana nomoya oyingcwele emtshatweni, baso sensitive, bayibona ngoko nangoko into. Akho nto ewulimazayo umtshato njenge-friends. isihlobo Bayakhethwa abahlobo ngumuntu otshatileyo. Awukwazi uthi utshatile ube ne-friendship ne-divorcee. Zezinye zezinto ke ezandibethayo mna mandizapha kum. Utsale utshatile ube ne-friends ezingatshatanga okanye ezadivosayo Nkosi kodwa tata, wena utshatile. utshatile ube